Jotono no choban chibai. Chwng tabuk Khamtingni simi himlaimani tabuk Haibari light station jaigano sopaikha. Himang himang jotono lenglaijak. Chwng Delhi pedal yatra o himlaimani joto chini takhuk tai bukhuk chong chini borom gwnang David sir no hamjagwi jotono suriwi nai hamjagwi nai jeswk chini Tiprasani, jeswk chini Tiprasani hamjakmung riwi nai thalik thaisa phano wngthun, sosa kaisa phano wngthun, risa phano wngthun, jotono janja hamjakmani rang ri phan wngthun, jotono lamao hamjagwino joto Tiprasarokno kha gwnang maya gwnangrok rohor laikha, ashirbad rilaikha, chuba laikha, tei je phol gwnang kha bo phol pai rilaikha, amo hai khe joto Tiprasano chini 16 lokho Tiprasani dopha yoksamani manani bagwi hamjagwi nai jotono bono chuba lai ashirbad rilai nairwk lai rohor lai tongo. Watwi phaio satung tongo hai phano dophani bagwi samung khailai tani o lengma rok jotono kwmai thango, borok bai borok malaiwi dophani bagwi buini ashirbad rok mankha hwnkhe belai lengmani pogwi thango. Amoni bagwi chini Tipra hani Tiprasa rok chini dophani borok rok jotono nogo tongthok suri laidi, bwswk tamo khai mansak nailaidi. Obono sana muchungo je tini himani bisingtwi, rally ni bisingtwi, omo hai khe dophani bagwi kam ma khaikha hwnkhe, samung ma khaikha hwnkhe, belai khao kha kwchangma mano tei lengmani pago. Hambai.